Halleluiah. Shalom. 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 Innkuante Topan thakhatin thupha hong pia ta hen. Innkuan a nei lai dingte Topan thupha hong pia khol ta hen. Khutbetna tawh kipsak zia ni. Amen, amen. Tukik nei le lungdam ei le na tu vua le. Lungdam mahmah hang ei. Nuam peuhmah ing uai, tuni innkuan nipi hih bangin ah hun nuam takin ah zangkhawm thei men Topa min phat hang. Masa in ah maitang thak zin le leng om ahih manin ah meisepna khat paisak nuam hang in ah min kidong kha man lo ahih manin ah, khangno makaipipa hehpihna tawh maw, no le no hong kipulak mai un ah, na min uh le inn lamah na omna uh khua cih khawng ahi zongin ah, a tangval lai maw, papi khin maw cih khawng zong kingen mai vo maw taw. Hi-in ah maitang thak pulakna hi ei. Tulsa panin ah, ya sanggampa Tungpi nang pan dih o lawng. Hong ding bo, hong ding bo. Na min uh le, tu laitak koi a om, tua ciangin ah inn lamah na tenna uh khua cih dan khat maw. Tom cing ngen bo le. Kei Tungpi cisa, Tungpi cisa. Mi thak lo cisa. Tulsa pan hi ngei. Nung deuh ang pai, nung deuh. Hong hawh. Ngai hawh. Hi, tua hi lo dia. Ai, tangval lai maw? Da ci mawk a. Khuapih ten bel tangpa Tungpi ing ci. Ok, ok. Lungdam ei le. Dangte le sanggamte. Kingen bo hehpihna tawh na min uh le. Kei Tuangpi hi ngei, hih tengah zong nih vei thum vei khawng kikhawm khin hi ngei. Tulsa pan mah uh tungah zui hi ngei. Lungdam mah ngei. Hong kikhawm kawm maw? Ai le, a dang e le. Wa, susi sai li, susi sai la thakte ciah kik khit ni a. Oh, hi maw? Oh, ai ve le, ai ve le. Om lai a, mi thak om lo maw? Ai ve, lungdam hang ei le tangkam ung, lungdam ei. Kha le tuni in ah innkuan nipi limci sa mahmah ing ei. WM te mahmah zong a ngaihsutna hong siamsang, director te hong siamsang, menta mi a semte hong siamsang ei. Khatvei laitakin ah WM te i pahtawina i khut beng zia ni ei. Thupi sa ing ei. Kei bang ka khitui luang kelkel in ah amau zong, a zak uh le a muh thu tampi tak hong lim tawh hong lak ahih manin ah nupi papi nungak tangval a kuamah peuhmah in ah i zuih zawh tek nading, i nuntakpih zawh tek nadingin ah Topa mimal khat ciat hong lawng ta hen o. Innkuan lasate zong thupi sang, church choir te, praise and worship te zong tuni pen Topa mimal kim hong lawng ciat dingin ah lamen ing. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Kei hong den ka khua dam pian in ah tun ka khua hong ul ta in ah. Lungdam hi. Tuni in ah innkuan nipi ni-ah bang thu kikumkhawm leng cih ka lungsim ah hong om hiam cih leh, a beisa kha khat val deuh lai in ah The Foundation of Family cih innkuan i ohmit a bulpi a kil a bangci dia, a bulpi thu Bible study tawh ahi zongin ah hanthotna tawh nei khin hang a, tuni a kikupkhop dingin ah innkuan a i panmun, i tavuan, i mawhpuakte bang teng om hiam cih, pasal ahi zongin ah, numei ahi zongin, cih ciangin ah papite, nupite le tanu tapate i mawhpuak bang hiam cih tuni in ah tomcing lungngai khawm ding hi hang. Efesa lian 5 a neu 21 panin ah a lian 6 a neu 4 dong pen i zakzaksa le a kigengen thu hi-in tuni a vekpi in sim kei ni in ah, tua le Kolose a lian 3 a neu 18 pan 21, innkuan a pa le nu le tate i mawhpuak, i tavuan, i panmunte limtakin ah na na gen a, a dang zong Lai Siangtho tang mun tampi a genna om napi in ah hih mun san a mun nih ah limtakin ah kiciantakin ah na na hilh hi. Tuni in ah tomcing i lungngaih khop dingin ah tawm hong sim nuam veve ing. A masa in Efesa lian 5 neu 22 ah, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. A neu 23na ah, bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. A neu 24na ah, pawlpi pen Khazih khutnuai ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khutnuai hi ding uh hi. A neu 25na ah, pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. A neu 28na sim, kan mai ni in ah, tua mah bangin pasalte in zong amau pumpi zah mah bangin a zite uh a it ding uh ahi hi. A zi a it mi pen amah a ki-it mi ahi hi. Efesa lian 6 a neu 4na ah, Khat pan hong sim ning. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zakta lecin nang adingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un. Topa kammal i simna a za ngai mimal khat ciat Topa Kha Siangtho in hong tonpih ta hen. Masa in ah i innkuan nipi hih bangin ah i zat tak ciangin ah nungak tangvalte pen val pianpian tawh kibang hi. Nupi papite zah in ah amau a lawp nading uh, a nuam nading uh, amau zat theih ding, amau lak theih ding thu a tam khol lo tawh kibangin, ahi zongin ah tuni in ah bang le bang le a diakdiak in ah nungak tangvalte ading tawh hong pan nuam ing. Bang hang hiam cih leh i deihsak luatna zong hi thei kha ding hi. Tua ahih manin ah hih sungah a masa i lungngaih khop dingin ah nungak tangvalte in ah bang thu lungngai khawm ding hiam cih leh, a siangtho kitenna, a siangtho kitenna cih pen leitungah ei Zomite cih sim loh hih kammal a zang om lo kha mai ding hi. Kitenna cih kizang in ah, ahi hang Zomite in ah mopuai i bawl tak ciangin ah biakinn ah limtakah i bawl theih nak leh a siangtho kitenna cih kammal kizang citciat hi. Tua ahih man hih a siangtho kitenna i cih pen Lai Siangtho tawh zong a kituak mahmah thu ahih manin ah, hih tawh kisai in ah, Facebook ah zong suaksak khin na veng in ah a sim kha lo om ding na hih manin ah hih tawm gen nuam ing. Nungak ahi Cingno i laikhak hong sim ning. Tangval khat pakta ing. Aman zong hong it mahmah hi. Hong tenpih ning, hong tenpih ding hi ing. Ang kawm khawm ni, Mangpau in ah sex nei khawm ni hong ci hi. Pasian in deih lo hi cih tel ing. Ahi zongin amah ka khahsuah ding pammaih sa ing. Tuni ciangciangah nial den ing. Aman lah hong cici hi. Bang cih ding ka hiam? Hih kong dotna hong dawng mengmeng in ci-in ah laikhak hi. Cingno i laikhakna pen Sia Khai in ah na na dawng kik in thupi hong sa in kong zak ta hi. Kei zong thuman tak le tangtakin kong kuppih ding hi. Bang hang hiam cih leh hih thu pen ciamnuihna le kimawlna hi lo a, tu laitaka na paina lampi lauhuai mahmah ahih lam kong lunghimawhpih hi. Tua tangval tawh na angkawm ding le na angkawm loh ding khensatna lianpi na neihzawh nading kisam mahmah hi. Lai Siangtho sungah note a siangtho in nungta in, numei tunga mawhna tawh na kipelh siangtho nading uh Pasian in hong deih hi. Pasian a thei lo dawi biate in kilunggulhna hang bek tawh a pumpi uh a zat bang hi loin, note a kilawm a siangtho in na pumpi uh bangci zat ding cih thu na theih ding uh hong deih hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 3 pan 5. Numei tawh khelhna, lunggulh kihhuaina a pawlpawlte, huaihamna mi siangthote in tan ding a kilawm ahih manin kampau nangawnin zong kizom kei un. Efesa lian 5 a neu 3. Hih pa in nang hong it taktak hi lo hi. Itna man taktak nei hileh Pasian deih loh gamtat ding khat zong hong ngen lo ding hi. Ut keng ci-in aman nang a ding hong ngaihsutsak lo hi. Ama ci le sa deihna bek ngaihsun hi. Itna nei a kilawm loin gamta lo, heh pahpah, heh pakpak lo mite mawhna ciamteh lo hi. Korin masa a lian 15 a neu 3. Amah ka khahsuah ding pammaihsa ing na cih tawh kisai-in hong dawng leng, Pasian deihna na zuih ding sangin hih pa deihna na zuih ding liansak zaw nuam cihna hi. Tangvalpa deihna zui lecin amah pen na Pasian suak dinga, na nuntakna ah amah nambat khatah a koih hi teh. Hih pen nang a dingin lauhuai mahmah hi. Lai Siangtho sungah Pasian eite tawh hong kimawl lo hi. Siangtak tangtakin i din ding hong deih hi. Jesu in, bang hangin Topa, Topa aw, hong ci napi-in ka hong gente zui lo na hi uh hiam? Luka lian 6 a neu 46. Pasian deihna bangin ka gamta nuam ci den hi lo na hi hiam? Na lawm itpa pen Pasian tungah koih sawm na hiam? Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei in. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici ciat, khaici mah ngah kik ding hi. Galati lian 6 neu 7. Hih pa tawh na angkawm leh bang dana na vawhnam at kik ding cih pen ken gen thei keng. Ahi zongin Pasian tawh na kizopna a susia hi ding hi teh. Mawhna na bawl leh na maizumin na vangkiam dinga, natna hoih lo zong ngahin deih lopi-in nau na pai kha ding hi. Tua ahih manin cingno aw, hong thum ing. A manin gamta in. Topa deihna bangin na gamtat zawh nading le a thu na man zawh nadingin Pasian tungah thu ngen in. Sawltak Paul in na tuah uh zetnate khempeuh pen mite tuah ngeingeite mah ahi hi. Pasian in citakin a thuciamna lenkip ahih manin note thuak zawh loh ding zetna hong tuaksak lo ding hi. Zetna na tuah hun ciangin zong na thuak zawh nading uh thahatna hong guan ding ahih manin na suahtak zawh nading uh lampi hong honsak ding hi. Korin laikhak a lian 10 neu 13. Thuman thutak tungah ki-ap in, Pasian in hong huh ding hi cih kong kamciam ngam hi. Hih thu na lawm itpa tungah gen cian inla, hong cih veve leh nusia lel in. Pasian in nang hong it hi. Pasian huhna tawh na zo zo ding hi. Zo takpi ding hi teh. Na tenpih ding nu, na tenpih ding pa na zahtakna in angkawmna peuhmah a siangtho in na kep ding hanciam belin nei in. Pasian in thaman hong pia ding hi. Amen. Ci-in ah Cingno i laikhak Sia Khai i a thukkikna, a dawnkikna ci-in ah, tuni-in ah nungak tangvalte in a masa in ah A siangtho kitenna i cih pen Lai Siangtho sungah a kammal lian, a zat kammal lian om lo hangin ah, Pasian mai le mite mai-ah nupa dinga kamciamna i neih masiah angkawmna, Mangte pau le, "Do not have a sex before you get married." Na kiten ma limlim in ah angkawmna na neih loh ding uh Lai Siangtho in ah khauhtakin na na gen hi. Tua ahih manin ah hih nungak tangvalte in ah innkuan i suah ma-in, nupa i suah ma-in ah i kidop mahmah ding Lai Siangtho tungtawnin ah tuni in ah tha kipia nuam ing. Upna kibatpihte tenpih in ci. Den in ah WM ten zong hong gen in ah, a lawm ngaihte uh pen upna kibatpih lote na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah Korin laikhak masa a lian 7na sungah limtakin na na gen in, upna kibatpih lote tawh kiten ding pen Lai Siangtho in ah khauhtakin na na gen hi. Na na phal het lo hi. Tua ahih manin ah ci le sa le lungsim lunggulhna tawh hoih kisakna, kipaktatna, kiplahna ciang le kingekbawlna cih khawng e leh, neih le lam, sum le paite iplahna, deihngawhna tawh upna a kibang lote peuhmah tawh i kiten ding pen a nungsangah a piang ding thu pen hih Korin laikhak sungah limtakin na na gen hi. Tua ahih manin ah nungak tangvalte in ah na lawm ngaih ma, na lawm ngaih ma, na hel ma, na kihel ma limlim un ah hih upna kibatpih lote peuhmah tawh kingaih ding na ngaihsut vet loh ding uh tuni in ah a tomin ah gen nuam ing. Namdang zi, namdang pasal nei kei in, ahi thei ding leh, hih pen ahi thei ding leh ci-in ah hong gelh mai hing. Bang hang hiam cih leh Zomite sungah namdang zi, namdang pasal nei kitam pianpian ta ahih manin ah hih pen amau i mipih sapihte ka na hang tawh tam gen ngam lo hing. Ahi zongin tuni in ah ka gen nopna thu ah namdang zi, namdang pasal a neite kisik keng a ci khat zong om lo hi, kei theih ciangciang a maw. Tua ahih manin ah a kigen thu, a tuahkhak thu a gente, i nu i pate, i pi i pute, i mipih sapihte i amau i a tuahkhak thu a gennate pen en lesson a, mataw en hamphatna i lak ziau ding, tua pen i lak theih ziau leh ei a man, ei a hampha a met hi ziau ding hi hang. Tua ahih manin ah America i tun tak ciangin ah minam kim tenkhopna ahih manin ah, tua zong ahi theih laiteng pen i mipih i sapihte mah i tenpih ding tua nungak tangvalte kihanthawn nuam ing. Nung deuh in ah Tang Joseph Mungpi tawh ka holimna bang gen hiam cih leh, tuma kum 3 kum 4 lai pekin a Malay a kawm lai in ah ka zak thu tam mahmah ahih manin kei zong zi peuhmah namdang zi la lo ding cih pen ka khentat sitset hi ci-in ah aman hong uan kha ni, hong gen ngei hi. Tua bang hang hiam cih leh a kiza, sorry, a kigen tam zak lua mahmah ka hih manin ah kei zong namdang zi nei kha leng tua ci thei ding cih pen za 100 ahi lo hang a tamzaw a piang thei thu tihcia mawk ahih manin ah hih pen kei zong ka nung buaibuai sangin ah zi ka neih khit tak ciang zong bangci dia ki van lei dan ah kikhek kik thei ziau lo ahih manin ah, nungsangah ka kisik hang a mawkna suak ding pen bang le bang le hih pen kei khensatna ka kizawhna hi ci-in ah teci hong pang hi. Tua ahih manin ah nungak tangvalte in zong Zomite, Zomi nungak, Zomi pasal mah i neih ding, bang hang i zia tawh kithei, i pau le ham i ngeina, i thei Zomite i cihna le 99% bang tapidaw hi pah ahih manin ah, kitam, tam kisin kul lo, tam kidot kul lo in ah, ei a pen bel a kinai mahmah ahih manin ah tua pen i nungak tangvalte in nong ngaihsut ding uh tua pen thangpi nuam mahmah ing. Kawlte in ah a paunak ah zuana miat zuanua masa ci-in ah khuanawl a om lopa pen khuasung bawngte in duh lo hi ci-in ah ne nuam lo hi cih khat Kawlte in paunak na nei hi in ah tua pen Kawlte bek hi nuam keng, leitungah minam tampi takte zong tua bang dan ngaihsutna nei kha nuam ing. Zomite in zong tua dan mah nei hi in ci-in ah Nungak tangvalte pen Pasian hehpihna tawh pawl sungah, pawlpi sungah kitutuak mahmah, nuamsa mahmah in praise and worship a lamkhawm ziahziah in ah, la sakhawm in ah, a vai khat peuhpeuh Pasian nasepna pen bangmah tua ci zaw deuh le ci zaw om lo in ah kitutuak mahmah, khut khat tawh khe khat khai bangin ah, ama pangkhawm napi hangin ah zi ding pasal ding peuhmah kingaihsun kha lo mawk hi hang. Tua pen bel i khelh mahmah nai kha ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh hih paunak pen a kilawm a kituak ding a kigual mawkmawk hi lo in ah, mihingte i lungsim omzia tungtawn in ah a kimukhia kammal na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah ua gamla pek a om, state dang a om, ahih kei leh Kawlgam a om, Vaigam a om, ahih kei leh gamdang a om nungakte pen hih Columbus a omte sang hoih zaw tuan lo hi maw. Tua ahih manin ah tua gamla pek a om tangvalte pen Columbus tangvalte sang zong hoih zaw tuan lo veve hi. Tua ciangin ah Columbus a om nungakte zong pen, amen. Columbus nungakte pen bel a hoih lo zaw zong hi khin pah, hi pah tuan lo veve maw. Tua pen i khinkhai siam mahmah ding kisam hi. En le zong ya, maingamna tawh ci mai leng Sia Khai Boi bang tun a keu ngeungau hi ta hi ve. Tua ahih manin ah hihte pawl pen, tua pen kam khat zong ka don nai lo a, maitang kei dah ka theih pah hi maw. Tua ahih manin ah ama nung na zui nop uh leh thu khat in ah, kei bang bel ama nung ci mai ni, ka cih zah ama hamsia ka cihna hi kei maw. In ah ko zong kum nih bang Kawlgam le US ah ka hi ciangin ah kisik in ka cihna hi peuhmah kei. Ahi zongin ko hun lai in ah tangval 30 le nungak khat bek om in ah haksa mahmah, gelhak mahmah hi. Tu no pen bek kikim phial na ciang gamdangpi pen maw, mida zong muh a bat zawh loh ngen mah tawh, a ngamlapi hong en se dau in ah ei hi sung mah kian ding cih pen tua bek hong hanthawn nuam ngiat ing ei nguai. Tua ahih manin ah nungak tangvalte in ah hih paunak pen zuih sawm dah leu cin, hih paunak pen bel a hoih lohna a genna in zuih ding a kiphuak paunak hi lo hi ci gen nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah it ding ngaih ding thu ngen in ah hi leng maw. Thu ngen in hi leng Topa in hong pia ding a. Nop kei leh sianu zong na na dong leh zu tuni hong kikhawm kei ven a, aman zong pen, ka cih ciang kisik in ka kicihna hi lo in ah, amah zong Zangkung a i dah ngai tam mahmah in ah, haksapi tak ahi tak ciang kikal ah i lunggimna le i vai tampi tak om in ah, tua zong aman zong teci panna nei in ah, i cih tak ciangin ah i zi ding, i pasal ding pen, tua bang a gamlate hoih zaw cih zong om tuan lo hi. Nai-ate hoih lo zaw cih zong om tuan lo hi. Tua ahih man hih paunak pen i zuih siam le ei a hampha hi hang a. En tampi tak ngenten ei ZCC Columbus pawlpi bang bang na ta hampha hiam cih leh ei sungah kiteng leng pen bel, pawlpi in ah i mopawi sa ding sik dih hi lai mawk a ciat. Tua zong ngaihsut huai mahmah hi ve maw. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah khangnote limtakin hong ngaihsun un ah mah tawh, hih pen Lai Siangtho tawh zong kituak mahmah kha ding hi ci-in ah ken um ing ei. Tua ahih manin ah a sang siam dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Nungak tangvalte a ding bel ngen mawk leng ah nupi papite in ah tuni innkuan nipi lo hiam siapa hong ci leuleu lang hoih lo le ciang maw. Nungak tangvalte in ah lung a kimna hi a. Tua hi a ci phot ni maw, Topa in ah khatna Zomi mah tenpih ding. Tua ciangin ah i thupih mah tenpih ding. Ahi theih lai ciang i pawl sung mah hong kizong un cih tawh hong hanthawn nuam ing ei. Topa in a sang siam dingin ah thupha hong pia ta hen. Hih pen Lai Siangtho tungtawn a a kila hi in ah, innkuan i kilamzia ding, innkuan i tavuan mawhpuak pen hih dan in ah Lai Siangtho sungah na gen hi. A masa Khazih, Jesu Khazih pen innkuan i lutang ahi den ding kisam hi. Bang hiam cih leh Pasian in a na a sep tak ciangin ah pawlpi tungtawn a na sem in ah, mimal tungtawn in ah Pasian in na tam sep lo in ah, hih pawlpi mah na na bulphuh hi. Pawlpi a bulphuh mah bangin Pasian in khattang tungtawn in na a sep sangin ah innkuan mah na na bulphuh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian amah mah pen pawlpi phutpa hi in ah innkuan a lampa hi. Tua ahih manin ah aman na a sep tak ciangin ah pawlpi hong tawn in ah innkuan hong tawn hi. Tua ahih manin hih pen thupi mahmah hi. Tua mah bangin innkuan i a lutangpi zong pen Khazih ahi den ding, Lai Siangtho a mun tampi tak na gen a, tua mah bangin ah numei i lutang ding pen pasalte ahi dingin ah Lai Siangtho in ah na gen a, tua tak ciangin ah nu le pa i khutnuai ah tate om ding ci-in ah Lai Siangtho in ah limtakin na gen hi. Tua pen bel dawimangpa in ah tel lo zen ahih ciang, dawimangpa in pen hih Pasian i geelna, God's plan, Pasian i geelna pen dawimangpa in ah hong susia nuam ahi. Bang hang susia nuam ahi tam? Bang hang innkuan thupisak, bang hang pawlpi thupisak cih pen den a gen khin hi hang. Pasian in na a sep ciang pawlpi tungtawn a na sem, innkuan tungtawn a na sem ahih manin pawlpi cidam hen a, innkuan cidam leh Pasian gam tangzai semsem ding cih pen dawimangpan tel mu ahih manin ah, dawimangpan pen a dang state sangin, mimal sangin ah pawlpi susia nuam in, innkuan susia nuam mawk ahi ve. Tua ahih manin ah dawimangpan ama lut theihtheih nading mun zong ahi ve. Kawl lukhu bang la, ia, Khazih le pia pasal kikal ah dawimangpan a lut theih nading hong hanciam hi. Tua mah bangin ah pasal le zi kikal ah zong dawimangpan a lut theih nading ah mun hong lak sawm hi. Tua tak ciangin ah, ia, nu le pa le tate kikal ah zong dawimangpan a lut theih nading a vang a omna peuhpeuh ah aman mun hong la in ah, dawimangpa i a nasep in ah tua hi. Tua ahih manin ah i pasalte biakinn, biakna sung khawng thahat khol lo i cih pen amau mawhsak pah ding na na hi lo in ah, dawimangpa i nasep hi ci-a i theih ding thupi hi. Nupa kitawngtawng, nupa kithutuak lo, kilem lo i cihte khawng pen dawimangpa hih kikal ah na na lut ahih manin ah, dawimangpa nasep hi cih tua pen i theih ding thupi mahmah hi. Ei nupa khawng kingawigawi lo dingin ah dawimangpa pen i do ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei pen Pasian i hong lamsa, hong gawmsa nupa i hih manin ah ei pen i theih ding thupi mahmah. I tate in ah i thu hong mang lo, i tate deih bang lo i cih pen dawimangpa in ah hih sungah amau i lampial theihtheih nading lampi hong zong in ah, dawimangpa nasep ahi lam pen tuni in ah i nu le pate in ah i tel ding gen nuam hi hang. Pasian in ah innkuan a phut laitakin ah aman a nuam ding a phut ahi ve. Innkuan a nuam ngiat ding. Eden huan ah Adam le Eva pen nuam taka om ding a Pasian i a phuh hi in ah, innkuan a nuam ngiat ding a a bawl, hong bawl pen, hong phuh pen dawimangpa in hong susia nuam ahi ve. Bang hiam cih leh tua innkuan nuam lo le pen dawimangpa i a mun ding om lo ahih manin ah, dawimangpa in hong haza in ah tua mun lian ah, dawimangpa in ah hong haza in hong susia nuam in, lut cihtakin hong lut in ah, tua sungah bang mun hong zang hiam, den a i cih mah bangin ah, ia, pasal le zi kikal ah dawimangpa in deihtakin ah innkuan a suksiat theih nadingin ah mun hong la hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thu um mi nu le pate, tate in ah pasal i tavuan, pasal i dinmun in bang hiam, zi dinmun in bang hiam, tate dinmun in bang hiam cih i tel nak leh dawimangpa i hong nawngkaisakna zong kizo pan ding hi. I tel kei le pen ei le ei kimukhial, kitelkhial kha ding hi hang. Tua ahih manin innkuan nawngkai, innkuan buai, innkuan cidam lo cihte pen a taktak hih i mun, i panmun i tel loh manin ah hi thei hi ci-in gen nuam hi hang. A masa in ah dawimangpa in bang hong zang hiam cih leh Lai Siangtho tang mah hong zang zel ahi ve. Ahi na, Topa Jesu tui a kiphum khit lian ciang Kha Siangtho in ah zetna thuak dingin a paipih kua a, Kha Siangtho in zang in ah. Dawimangpa in Topa Jesu pen a zet tak ciangin ah ama phuahtawm kammal na zang lo in ah Lai Siangtho kammal mah na zang hi. Tua ahih manin ah tapidaw nupa kikal ah zong pen hih kitelkhialhna a pian theih nadingin ah tampi tak, a thu lamdangpi ahi lo hangin ah hih mun santak ah neucik khat ia tuni in ah mun khat en nuam hi hang. Hih pen Mang Lai Siangtho hi in ah, hih sungah wives and husband ci in ah, zite le pasalte i thu pen hih Efesa a lian 5 a neu 22 pan na gen in ah, zite aw, wives, submit to your own husband as to the Lord, ci-in ah, Topa tungah na kipiak mah bang uh in ah, na pasalte tungah na kipia un, ci-in ah, hih submit cih kammal pen a taktak thu mang un cih ciang bek hi lo hi. Submit cih pen ki-ap, kipumpiak ngiat ding cihna hi. Jesu Honpa le Gumpa i san khit tak ciang, i nuntakna, i ngaihsutna, i lungsim khempeuh Jesu tungah i kipiak mah bangin ci a, as to the Lord ci ve. As to the Lord ci ciangah, Jesu tungah, Topa tungah i nuntakna i kipiak mah bangin, zite in ah, numeite in ah pasal nong neih uh ciangah, na nuntakna na buppi uh ah na pasalte uh na kipiak ding uh cih pen tua tawh na ngenteh zen ahi ve. Thu mang ding cih ciang bek hi peuhmah lo in ah, ki-ap ngiat ding, kipiakhia ngiat ding cih pen Lai Siangtho in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih sungah, wives, submit to your own husband as to the Lord, a cih pen a tom in ah tua dan hi-in, ahi zongin ah hih i Zo Lai Siangtho bu en leng, hih a neu 21 pen, a neu 21 pen hih panin ah na pankhia mawk hi. Ci ciang i Zo Lai Siangtho bu a kicin lohna a gen nuam ka hi kei a, hih mun santak ei Zomi sungah zong hih Lai Siangtho tang hangin ah a mukhial numei pawlkhat om ahih manin ah hih thu a gen nuam ka hi hi. Hih en lecin ah a neu 21 tawh kipan se hi ve, hih nupa thu maw. A neu 21 ah, Khrih na zahtak uh bangin na thu uh na kimang tuak un ci-in ah, hih sungah thu kiman ding pen, zite in ah pasalte thu man ding bek hi lo in ah, na thu na kimang tuak un a cih pen, pasalte zong zite thu na mang un a cihna hi ci-in ah, hih bang kila ziau kha hi, i Zo Lai Siangtho maw. Cih ciangin ah zite thu peuhmah thu lakah hel lo ding cihna hi lo in ah, hih mun pen a lakhial Zomite in ah, hih mun santakah, den a i cih mah bangin, nupa ki-it mahmah napi hangin ah, zite in ah pasalte thu man ding, Lai Siangtho in ah thupiak khauh takah om napi in ah, no zong ka thu nong man ding uh Lai Siangtho in gen hi lo hiam ci-in ah, hih a neu 21 pen hi ah, nupa thu i a nuai lian ah hong kigelh tak ciangin ah, a kibang hi hang cih dan khat numeite in ah hih sungah kilakhial hi. Tua ahih manin ah, hih mun santakah Lai Siangtho in ah, pasalte aw, na zite uh thu na mang un cih Lai Siangtho sung om lo hi. Zite aw, na pasalte uh thu na mang un cih bek om hi ci-in ah a masa-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah pasalte i theih ngeingei ding a pen, hih sungah den a i gen, sorry. Ngi kik bang. Topa tungah na ki-ap mah bangun ci maw. Topa thu na man mah bangun, pasalte in ah, zite in ah pasalte thu mang ding ci-in ah hih sungah a gennate sungah in everything ci, bangbang ahi zongin, bang thu, bang thu, bang vai, bang vai ahi zongin ah, pasalte thu mang ding ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi. Ahi zongin ah, den a i sim mah bangin ah, zite in ah pasalte it ding cih Lai Siangtho sung om lo citciat hi. A kitel hia? Zite aw, na pasalte uh na it un cih om lo citciat ahi ve. Zite aw, na pumpi uh na it bangin, sorry, pasalte aw, na pumpi uh na it bangin na zite uh na it un ci. Ahi zong zite aw, na pasal uh na it un cih om lo citciat hi. Tua pen bang hang hi diam ci-in ah Lai Siangtho siamten a gen tak ciangin ah, zite aw, na pasalte i it dingin om siam un cihna hi ding hi ci-in ah gen hi. It dinga om cih ciangin ah bang hiam cih leh, khatna, zite in ah pasal thu mang peuh leng pasalte in it loh a phamawh hi ta hi ve. Maw, pasalte it theih dinga, ngai theih dinga, hehpih theih dinga om ding. It un ci om lo hangin ah, it, hehpih theih dinga i om ding pen Lai Siangtho i a deihna hi ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh numeite pen pasalte sangin ah amau thanem zaw, nunnem zaw ahih manin ah amau pen huhna a kisam, it cihtak a it ngiat ding a kisam numeite hi ci-in ah gen nuam hi hang. Sungah le hing kibang kei leuleu ve le. Okay, okay. Khazih in pawlpi a it mah bangin Khazih tungah i ki-ap ding ci-in ah gen hi. Khazih in pawlpi pen bang a ta it hiam cih leh, pawlpi in ah Khazih itna zong pen tamtel khol lo kha ding hi. Khazih in ah pawlpi a it bangin pawlpi in zong Khazih it zo lo kha ding hi. Tua mah bangin ah pasalte in i zite it ding dan pen ei itna zahzah pen zite in ah hong thuk kik zo lo kha ding hi. Maw. A teeknu a teekpa le i sanggamte zong i zite in hong itpih zo lo kha ding hi. Ahi zongin a it veve ding hi mawk ahi ve. This is the law of God hi mawk hi. Pasian i thukham hi mawk, Pasian i thukhun hi mawk hi. Pasalte in ah na pumpi na it bang na zite uh na it un ci mawk ahi. Oh. Te naute. Tuni-in ah Pasian in ah nang le kei hong it mah bangin ah en it kik zo hia leh, it kik zo lo. Ahi hang Pasian hong it teitei. Tua dan mah a zite in zong pasalte i hehpih zah, i it zah in hong it zo kei zongin ah it veve ding cih pen Pasian i thupiak hi mawk ahi ve. It veve peuh le hang, it veve peuh le hang, it sawm tentan veve peuh le hang pen amau zong a lungsim uh hong kihei, hong kikhel veve dingin ah i thu hong mang zo veve ding hi. Ute naute. Tua ahih manin ah hih mun santak lian ah pasalte in ah i zite it mahmah ding ahih mah bang i tate hong it ding om in, Khazih i zom lian ah pasalte mun hong piak ahih mah ei pen innkuan sungah ding a thunei pen hi hang. Thuneihna a sang pen hi. Thuneihna a sang pen pasalte in ah khensat nadingte khensat kul a, vaihawm nadingte, geel nadingte pen pasalte geel ding, pasalte khensat ding hi in ah, tua sungah en tua i vaihawm tak ciang i zite i kuppih ding. Biakinn ei pen a decision maker pen ei pasalte hi hang. Tua ahih manin pasalte in i khensat khialh a ahih leh i innkuan, i innkuan pen a nop ding zah nuam lo ding hi mawk ahi ve. Tua in pasalte thupi mahmah hi hang. Pasian in ei pen tavuan hong piak hi. Mawhpuak hong piak hi. Tua ahih manin ah kha thu ahi zongin ah, ute naute, den in ah WM te i drama lah danin a pa in ah inn sunga bill kicin loh ding a lauh manin ah nasep nih a thuah tak ciangin a zi a ta tawh hun pia zo nawn lo in ah innkuan sung buaina hong pianna pen a taktak a pasal in ah a khensatna, a khelhna hang hi. Bang hanga khensatna khial hiam cih leh a bill tawh lungkham zaw in ah a innkuante amah lutangpi ahi dihna a tavuan sangin ah tua a bill liansak zaw ahih manin ah innkuan hun pia zo nawn lo ahih manin ah tua mun lian a innkuan siatna, a zi a tate siatna hong tung in ah a sawtna ciang ama lutungah tu hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian i hehpihna tawh inn le lo, mawtaw, sil le ten i deihsap tam mahmah napi in ah nasep silbawl sum le pai tawh i buai luat tak ciang pasalte in ah i lungngaih mahmah ding kisam hi. I innkuan sung a cidam lohna pen den a i cih mah bangin pasalte thunei pen a lian pen i hih mah bangin ah siatna hong tung leh ei lutang tungah om ahi lam pen i tel ding kisam hi. Sunday ni kikhawm loin nasep na kuan leh pasalte, na tate Sunday ni nasep kuan ken ci kham zo nawn lo ding hi teh. Zu na dawn leh na tate kham zo nawn lo ding hi teh. Nang thu ngen lo a tate khawng zite khawng thu ngen a sawl ci bang om thei lo hi. Nang Lai Siangtho sim lo a, ka zi Lai Siangtho sim, ka tate Lai Siangtho sim ci bang om thei lo hi, ute naute. Tua man ei pen tuni in ah, ute naute, i bills, i bill-te lunghimawh lo ding cihna hi loin, i tate Pasian thu ah, i zi, i innkuan bupin Pasian thu ah a thahat ding i deih leh, eimah kuta in ah ma i pan kul, eimah kuta in ah makai hih kul hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah innkuan, ei innkuan adingin ah ei pasalte pen lutangpi a tavuan khan a hong nei ahih manin ah, tua pen i theih ding thupi mahmah hi. Kimkhatte pen tua mun santakah tavuan na na zo lo khan in ah, a zite pen lutangpi na na suak mawk hi. Pasal takpi bilat thei lo, pasal takpi thu le la van zo lo, inn vai lo vai i van zawh lo tak ciang i zite in hong van lo phamawh hi ve. I zite in hong van tak ciang i zite in innkuan lutang suak in ah, i zite in thunei pen hong suak. I zite thunei suak tak i tate in ei thu hong mang nawn lo, hong kihta nawn lo, hong zakta nawn lo hi. Tua ahih manin i hanciam kul a, i tavuan pen, i tavuan i cih zawh nadingin ah, pasal tavuan pen Pasian in hong piak ahih manin ah, en, pau le ham le lai i kivak zawh kei a hileh, huhna ngen ve ni in ah, i tate huhna ngen ve ni, i zite huhna ngen ve ni. A taktak ei i vek, a vekpi a, innkuan vai, inn vai lo vai, a vekpi a pasal tan i theih loh a phamawh hi. Ei tavuan la dinga Pasian in hong piak hi. Tua ahih manin ah leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh, pasalte innkuan e lutang dingin ah Pasian in tavuan hong piak ahih manin ah, i zite ei munah hong om ngeingei leh tua innkuan pen cidam innkuan suak ngei lo hi. Innkuan nuam suak ngei lo hi. Leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh, tuni in ah pasalte in ah i tel ding thupi mahmah hi ci-in ah gen nuam ing. Man kuankuan ta hang ei. Zite in ah pasalte thu mang ding cih tawh kizui in ah, khat veivei i bil khawng cin lah tak ciangin ah, numeite zong lunghimawhna ciangciang om in, nasep ding cih khawng zong om thei mah hi. Ahi zongin ah a taktak innkuan sung nuntak nading, inn vai lo vai a kipan, den a i gen mah kha thu pen pasalte mawhpuak hi. I bil a kicin kei leh pasalte tavuan hi. I tanu i tapate an duh ngilkial a kah leh pasalte tavuan hi. Puansilh nihte in kitasam a i om leh pasalte tavuan hi. Numeite tavuan a inn nasep ding. Timote masa lian 5 neu 14, Titu a lian 2 a neu 5, numeite nasep pen inn nupi ding hi ngiat hi uh teh. Tua mah inn sung siangtho lo a, inn sung puahman lo a nasepna kuan hang na inn sung cidam ngei lo ding hi. Innkuan nuam suak ngei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah i pasalte, i tate a cidam nading, a lungnop nading, an lim a huan ding pen zite tavuan ahi ve. Inn sung khawng akpi lei phiat bang kei a, nasep i zon a, sum le pai i zon hangin ah innkuan nuam suak ngei lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah numeite pen tua mun dingah hong koih ahih manin ah, ei mun santak i om loh tak ciangin ah innkuan pen kisongsa lawi ngawp in ah, ute naute, i inn sung vai i zawh leh tua khit tak ciang gel pan ve ni. Inn sung vai zo man lo liangin, i pasal a ding, i tate a ding an huansak man lo, puansilh nihte in a puan sawpsak man lo, puahsak man zo lo, meh ding bang khawng vaihawm man lo a i om leh pen tua innkuan pen nuam ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua pen leitung thu a ei i muh tawm thu hi lo in ah, Pasian in hong koihna munah om lo i hih manin ah, tua hangah innkuan sung a nuam lo hong suak hi ci-in gen nuam hi hang. A tawpna, tate nu le pa thu mang ding. I nu i pate in hong sawl le mang ding. Hong sawl le sem ding. Hong kham le sem lo ding cih dah hi pai. Thu mang ding cih ciangah pen hong kikham veve a i sep teitei le mang lo cihna hi. Tua ahih manin hong kham le sem lo ding, pai lo ding. Hong sawl le pai ding, sem ding, tua pen thumang kici hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah nu le pate thumanna in ah khansauna, cidamna, daupaina, nopsakna, hauhna, ci-in ah a gen mah bangin, Zomite zong nu le pa thumang na lawh pek ci-in ah na lim ngen in ah, tua pen a om thu, a piang thu, tungtawna paunak khat a suak hi. Tua ahih manin nu le pate i lim bawl zawh ding pen thupi mahmah hi. Tua hangin leitung thupha a kisang na na hi in, Sente, Koreate, Japante khawng, Kawlte khawng, tapidaw tawm mahmah uh hi. Ahi zongin a bang dia hausa, bang a nuamsa hiam cih leh amau nu pate pen na na thupi bawl in ah, na na zakta mahmah hi. Tua mah bangin ah ei, a nungta Pasian a thei tanu tapate, naupangte in ah i nu i pate i lungkimsak ding thupi hi. Bang hang, i leitung thupha ding hi. I nu i pate i khasiatsak leh ei leitung a ding thupha a kingah lo, thupha tawm cihna hi pah hi. Tua pen mihingte phuahtawm, mihingte a kilawm a kituak ding a geel hi lo in ah, Lai Siangtho in ah a na geel, a na gen ahi mah bangin ah, Pasian kammal Lai Siangtho pen ei zuih leh zuih zawh loh thu tuam khat ci ni in ah, hih bang lian in ah tangtung hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin tuni innkuan nupi ahi mah bangin, pasalte in ah ei panmun, ei dinmun thei-in, zite in ah ei panmun, ei dinmun thei-in, tate in ah ei dinmun thei le hang pen innkuan nuam, innkuan cidam suak ding hang a, numei in ah pasal dinmun ah i din nop ciang, tua sungah innkuan sung natna hong piangin, tua mah bangin ah tate in ah nu le pate hawmthawh bawlin, hai bawlin, kamsia khawng i zat tak ciangin ah tate bek hi lo, innkuan bup a ei a sup lawh hi hang. Tua ahih manin ah hih innkuan cidam, innkuan nuam i suah theih nadingin ah Pasian kammal Lai Siangtho i a gen mah bangin, zite in ah na pasalte uh thu nong man ding uh pen haksa ngaihsut het kei un. Na niamzawk man uh hi lo hi. Tuma kha khat lai gen hi hang. Pasal hi ta leng, zi hi ta leng, tate hi ta, i vekpi a i man a kikim ahi ve. A neu deuh kuamah om lo. Nang pek khat men keima kei ha mu man cih bang om lo. I vekpi a kibang hi hang. Pasian in a kibang a hong bawl hi. A kisimmawh zaw sawn ding om lo hi hang. A kineu et zaw sawn ding om lo hi hang. Ahi zongin i panmun ding Pasian in hong koih sinsen ahih manin ah, pasalte in zong i panmun i tavuan cin a hanciam ding hi hang, Topa'n zawhpih ding hi. Zite in zong i panmun a om peuh le hangin ah, pasalte in zong hong it citak hong it ahi ve. Zomi pasalte bang liakliak zite it a, a min sia vive, a min dai vive. Ko bang ka pate lam sang ka nute lam tawh kinak zop zaw hi bang. Ahi a leh. Tua ahih manin ah i mun san ah, i panmun ah, i dinmun ah om peuh leng, i kitot, i kisel nading le innkuan nopmawh nading om peuhmah lo hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Pasalte in zong i zite ta khawng nei tak ciang hong huai pian in ah, khawng hong kai pian mah tawh, tua khawng tak ciang a pen, tua tak ciang a i deih dan a, i ngaihsut dan hong bat loh tak ciang a, aw, a khial pian kai ve cih dan khawng a i lungsim ah om thei hi tuak hi. Ute naute, Lai Siangtho in ah, maw, Lai Siangtho in ah tua bangin ah phal lo hi. Denai cih mah bangin, pawlpi in Khazih tungah a itna, a lungdamna a ko zo kei phial zongin, Khazih in pawlpi it veve hi. Tua mah bangin i zite in i thu mang zo kei phial zongin, it cihtak a it ding hi mawk hi. Amen. Amen. Zite aw, na pasalte uh a vom phial zongin, nang sang a tuntom zong, nang sang lai thei kei zaw phial zongin, innkuan bangkua vai gel kei, gel siam na sa kei phial zongin, mi pasal khawng tawh teh se ken. Mi tawh kiteh maw, numei in zong kizat ah, pasal in zong kizat ah. Nang pasal pen nang pasal hi in ah, nang zi pen nang zi hi. Mi pasal mi zi khawng tawh na innkuanpihte teh lo ding. Pasian nang a ding hong piak hi maw. Tua ahih manin ah, na hawmthawh phial zong zite uh, na pasalte thu na mang un. Lai Siangtho in a ci, in everything, na khempeuh na pasal thu mang in ci. A lungkim ta khut beng nei nguai. Nupi pawlkhat in khut beng nuam lo. Khut na ben nop kei le Pasian kammal a hawmthawh na uh ve. Maw. Ken ka phawk thak thu le thukhupna kong gen nop thu ah, den a i gen masak nupi papi ahi lai ding nungak tangvalte aw, i mai-a a tuak khinsa i pi i pu i nu i pate i ute tuak khit thu hong gente uh ahi takpi hiam ci zong kan se kei un. Thei nuam se kei un, amau gen bangin la zia un, sang zia un, no a ding hamphatna hong hel ding hi. Maw. Tua nu'n a cih zenzen hangin ah, tua pa'n a cih zenzen a um tak kei uh ci se kei un. Maw. I Zomipihte mah hoih pen lel hi. I thupihte mah hoih pen lel hi. Pawlpi sunga i kithuahpihpihte kanin ah nang hong it ding, hong telsiam ding zong om tuan kenteh. Ahi hang mihingte lungsim pen khuasung, khuanawl a om lo pa, khuasung bawngte ne nuam lo se hi. Tuate pen en zang nawn lo ding hi hang. Tuate pen en pai ding hi hang. Zuih dinga kammal a kipia hi lo in, paunak om hi lo in ah, a hoih lohna a kigen hi. Amen. Tua mah bangin nu le paten zong, nupi papiten zong, Pasian kammal in hizahta khauh taka thupiak a om pen, tua kong gente i zak cil a cih zong om khol lo kha ding hi uh teh. I zakzaksa hi. I bil zong kham ding hi. Ahi hang kizuih sawm khol lo ei ve. Zak nop tak ei. Ahih kei leh thugen siam tak ei. Tha ngah tak ei kici in ahi hang kizuih sawm lo hi. Tua pen i khelhna mahmah tak hi. Pasian kammal thu gen i hih mah bangin Pasian kammal i zuih sawm kei leh a kammal neipa Pasian thu a man sawm lo hi hang a, Pasian thu a zuih sawm lo hi hang a, Pasian thu, Pasian kammal i zuih kei leh innkuan nuam, innkuan cidam suak ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah i mun san ciat ah om lehang, a neu zaw sawt, a lian zaw sawt om lo hi hang, i panmun ciat ah om ding hi hang. Pawlpi sung cidam lohna bang hiam cih leh, siate in ah a neng a tawng a sai nuam. Ahih kei leh makai tuamtuamte siate uk nuam, tua pan a cidam lohna hong kipan ahi ve. Tua dan mah innkuan sungah zong pasal in ah a zi, a tate dinmun khawngah a hong om tak ciang kitukalh ta hi. Zi in ah a pasal dinmun a hong om tak ciang kitukalh ta hi. A kitukalh tak ciangin ah buaina hong kipanin cidam lohna hong kipan hi. Tua pen Pasian kammal i formula, Pasian kammal i thukhun, Pasian thukham tawh kitukalh ahih mana hih bang a piang hi. Tua ahih manin Topa kammal in ah bang na ci hiam cih leh, Timote nihna a lian 3 a neu 16na, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Topa kammal in ah pasalte tavuan, numeite tavuan, pasalte dinmun, numeite dinmun, tate dinmun, nungak tangvalte in ah koi bang dan lampi zui-in zi nei-in pasal nei ding ka hiam cih Topa kammal zuih sawm ciat ni. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal in ah absolutely truth, a man Pasian, a man kammal hi, thuman thutak ahi, za za khat man hi. Tua a man lampi na zuih leh nang a dingin ah na na lawh pek ding hi, hamphatna nei ding hi teh. Jesu in, Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Amen.